Dito, sarapa daw. Sa ilarom. Dito. Ay, anto sa daplin. Adi, may daw, dagko. Adi, napagsok adto. Napagsok. Adi, muta-buta, duha. Adi mo, duha, dagko. Adi. May dapit niya na dida. May dapit niya dako, may sir sa kahoy. Oh, ano to? Isda. Oh, muong. May iba nga dida. Oh, tianak na pa gud. Oh. May da pa. Da mo. Ano ito? Ikuan ka daw, adi, daplin. May da pa ini. Aw, kay ada pa man ngay-an dida. Na. Umidaw ka daw. Di ka lang. Tagdila na eh. Oh, muong. Muong. Dagko. Ito pwede na naparog. Oo, parog. Tus. Muong makagtambok na. Kakagat akon tail sa pukot. Sa mga kahoy nga sira. Oo, ada iton sira mahilig sa mga kuan. Miniway, miniway. Kada down sa iba na lugar, an tawag sini lukan. Very klaro, oh, didi. Adi amon huli, guys, oh. Nakadamo kami hipon. Mga kuan. Adi gud kay kadako-dako sira isang kagat. Adi kami sa mga kaituyan. Puro gud. Idol, mamangti kami ngayon. Nakatsinilas po. Ang galing mo tsinilas. Manarap kami. Di man kay paspas. Di man ito. Harapon ta. Hindi, mo tuway, dako na. Siya. Oh, may daw, mga pukot o dagko. Pati isda. Mao pa ini paksiw. Ini mga tustos ba na dagko? Mao pa ini paksiw. Butngan ta la tubig para diri dayon mapatay. May huli na kami, mga idol. Malalaki. Ano, mga dagko. Di man to, marasa hin paksiw to. Ano, mga dagko na, kuan. Tustos ba? Dito ta la, ay marasa ini paksiw. Mga dagko la aton. May huli na. Mga idol, may huli na kami. Dagko, ah. Dagko mga idol, an tuway, ano? An racket adto dito, an dati ito, mao pa an racket kay dali la paglimpyo. Kasarap kit ngay-an alimango. Mapukot man ngani. Pero di kit makadamo, pukot tikadto. May dala tin didi mga pasayan. Maaram ka pa ito manikop to? Ano galing panikop kay an hulas? Delikado. Darap kay. May mga pasayan, no? May kikiro gud, ti. Ito na mga kikiro. Titi, may-ada. Kikiro. Maliliit pa. Bug-at man ba an alimango? Ah, ano na? Mapot. Kalilig ko, ano? Itsinilas ka pa man. Namahal mo, aw. Ano? Saglit la na pagsarap. Hinay la pagpurot, bangin may-ada hulas. Madamo na ba, no? Angat sa gilid. May-ada ngani natamakan. To. Oh, may-ada natamakan. Pukot. Oh. Ha? Uy, pasayan. Pasayan. Okay, may makuha. May-ada kami nangalayog ngani kanina dinhi. Dapat kinibot ng sighot. Ay, para, taman to, miyapi. Dapat miyapi para diri malayog. Ano ko sa pasayan? Nalayog ni sira. Dun. Tama na. Diri la sira makalayog. Laking hipon. Diri, ikadi ito. Diri ko sa balde, buta. May-ada natatamakan. May-ada gad mga sikupon to ng pasayan to. Lagyan natin ng ano, dahon ng miyapi para matalon. Kuha. Malaki ang kuha. Ha? Tarapal la didi to. Mga signot didi. Tarapal la didi. Adi. May damo didi kahoy. Tinanggal ko sa case, mga idol, kay lumabo sa mainit siguro. Kaya naglabo. May mga sihot pa. Mga huli namin, no? Medyo damo na. Pangawil. Doon kami galing. Kahoy. Dali na kahoy. Aho. Dako ang dagko. Ha? Dagko. Pagdamo kahoy. Oo. Pwede na, eh. Pagod ka na, Aurora. Pwede na ito. Pwede na, matalot ito na ito, matarog. Dito sa tagliligid, mga pukot. Labi na sa mga damo ba, kuan, surusighot, mga sugad sana. Ada iton. Nanad to. Hugasi, isugad-sugad ba? Yun, parog. Ha? Pwede na ito, masagsan kadako. Oo. Kuskus. Yan, bahin may hulas. Bahin may-ada pa sa may lapak. Iton, may-ada iton, sigurado. Muong iton? Oo, muong iton. Pwede na iton. Muing. Muong sa Tagalog, muing. Pampaksiw, the best. The best iton paksiw. Pati mga tustos, malupalo. The best sa paksiw. Iton, may-ada iton. Mga sighot. May-ada, waray. Oh, dagko na hipon. Dito ipastar sa baluto. May-ada ito isda. Manuway pa kami mamaya, mga idol, sa tapat lang ng kubo. Tumalon na ito nga, malupalo. Lumayog? O, mao ito siguro. Malupalo. Imo cellphone ito ibutang di sa may balde, bahin. Waray ka saraot, makuan. Adi daw ito natuod. May-ada? Ano, mga, pwede ito, sa kadagko. Mao pa ini pankawil ngadto sa duongan. Kaso kay nagkawagra man an mga kuan. Ito, imo bag, ha? Aabuton naman ada. Adi daw natuod. Okay. Ano? Adi daw natuod, kaya ton. Ito na, aw. Diri maangat, ano? Diri. Oh, diri, sarapa daw. Kay larom. Diri daw. Ay, panto sa dapin. Adi, may daw, dagko. Adi, napagsok adto. Napagsok. Adi, muta-buta, duha. Adi, may duha, dagko. Adi. May-ada pa ito niyan, adi da. May-ada pa ito niyan, dako, may sir sa kahoy. Oh, ano to? Isda. Oh, muong. May-ada niyan dida. Oh, tianak na pa gud. Oh. May-ada pa. Mga bihod. Tanggalon ta iya bihod, tanggalon ta. May-ada ngani nagtutubol. Adi. Damo. Ano ito? Ikuan ka daw, adi, daplin. May-ada pa ini. Aw, kay ada pa man ngay-an dida. Na. Ito. May-ada, kadamo. Adi, kalum. Tagdila, nay. Oh, muong. Muong. Dagko. Ito, pwede na naparog. Oo, parog. Tustos. Muong makagtambok, mga idol. Nagkakagat akon tail sa pukot. Sa mga kahoy nga sira. Oo, ada iton sira mahilig sa mga kuan. Pagod ka na ito. Ito pa, oh, tustos, oh. Pwede na ini? Adi man, oh, sa unahan na tustos, pwede pa iton. Ito na. Pwede na yan. Agudti na ini. Pwede pa ito dito naglukso-lukso. Anay daw to? Alsahon ko daw dito. Una. Ito na. Ano sini ang pinakadulo? Sige, bantay didi. Kay may-ada pa man kawayan ngay-an. Hugasi. Iwarawara. May bato po. Di man, no. May ito, ba, may-ada makaturunok. Ba, may-ada pa. Naitsik. Ikaw. Ano? Ato man ito nasigot sa gilid. Iton, may-ada iton. Di daw, hulos na ta. Basa na ta. Basa na. Oh. Parog. Parog. Tustos. Tustos. Parog sa dagat. Ah, parog. Parehas, malito na da. Diri, iba an parog. Pwede na iton. Ato. May seahorse ngay-an dinhi. Di ba? Puri magpurot basta di nakikita. Di. Ah, dito ay. Sige. Adi daw, an lalim. Agoy daw. Malalim na. Tagahawak. Baga kuan la ini, Tilis, baga tustos. Dito sa una, may sighot, may dalat iton ato. Pasayon na ito daan. Nabuo na. Sighot man dayon. Tugi na ito. Di ba na? Wala pa nalukot. Ano? Ito pa ito. Ano? Adi. Kinilaw. Kinilaw na pasayan. Matamis-tamis lang. Marami na kami, mga idol. Kadagko sadi san kagat, eh. Kadadagko san kagat. Hipon. Ha? Balanak. Balanak. Dako na, oh. Balanak sila dito. Balanak. Tsamba. Katsambang balanak. Mao pa diri kit nagtikang kay pangadto an agos. Naglulubog pa kadto. Put. Pukot. Pukot. Mamaya na lang, mga idol, pagdating namin dun sa kubo. Kasi 1 bar na la. Lobat na yung ano, action cam. Guys, mahuli na kami. Hi, man. Nakadamo kami tuway, guys. Miniway, miniway. Kada down sa iba na lugar, an tawag sini lukan. Very klaro, oh, didi. Adi amon huli, guys, oh. Nakadamo kami hipon. Mga kuan. Adi gud kay kadako-dako sila isang kagat. Malaki na an sipit. Lalaki siguro ini pag sugad sini, dagko an kagat. Diri. Ini ba ini? Oo. Sige, sige, sige. Malupalo. Tagalog san muong, muing. Ano ang Tagalog? Didi sadto si Ra Joseph nag-live, oh, dida banda. Ang ganda dito ng view, guys. Taraubon na. Pataib na, guys. Tapos mahulog ang cellphone. Impas. Pamala. Impas kung mahulog ang cellphone. Masikip man. Oo. Pwede lugod ini may-ada case. Salamin, ano kay? Ako na mabari ba? Kasuliyaw. Nahalaba pa ini. Halaba, ah. Oh, diri na. Okay, masuli. Naka-sunglass yung driver. Kasuliyaw. Driver ng kuan. Bangka. Ta, kay nagsunod-sunod la ngani kami sa iyo. Oh. Kay bahin ba ka marubatan? Marubatan. Ha? Dira la. Bahin ba ka marubatan makina? Wara magkurna. Adi guys, yung gamit paglakda sa tuway. Nagmason. Nagmason sa lapak. Mao kay la tan-ukan kay. Ato sira tita sa unahan. Mabilis yung bangka nila, mabilis yung bangka nila. Mabilis. Ang hirap habulin ng bangka nila, guys. Dili lugod dili niya sinasasa, oh. Hala, oo. Maupay kay mag-video. Maupay ang video, ano? Oo. Pag sa cellphone, kahit na, maganda, no? May-ada gihapon hinumduman dinhi sa Samar. May-ada gihapon si Tito hinumduman ngadi sa Samar. Pag nai-upload yan, Ad, igo ng baluto. Isang Ginsungay ng baluto. Maluya di kay kuan na di. Kay may damo gasolina. Puno ng gasolina. Lugid gani. Maupay gad ngay-an an view. Mapanood dito sa mga friends ko pag may upload. Oo. Ini-share ko man gihapon sini an link sa video. Pag pidliton ngani nira an link, automatic na nakadto sira sa YouTube. Oo. Tunod bubo. Taga kuan siguro ini. Basod. Taga sa tuloy. Ambot nga siya agi. Ambot nga agi. Daw. Dagko an paon. Ha? Dagko an paon. Maupay gud talaga dagko an paon. Kay kuan. Makuan gud an alimango. Adi kami sa mga kaituyan. Puro gud man ito. Sa Bisaya, tiyo-tiyo, sa Tagalog, kaituyan. Ano, ano? Kaituyan. Mga katutaan. Mga kaituyan. Di ko kami makasuhot. Manurunik. Manurunok, oh. Masaki. Nagdigkit na an kuan. Nagdigkit na mga piltrangko. Waray garak din an langdas dinhi. Palo. Adto baba, no, damo din talangka, ano? Sadto, kadamo dinhi. Ay, pag nagbabaha. Basta gud man daw. Pagbaha. Aligi mo. Aligian man gud talaga an talangka. Babay. Tagalog san talangka, talangke. Talangka gihapon. Talangka gihapon, ha? Talangka pa rin. An naman an alimango, alimangi. Alimangi. Crabs. An bagongin, bagongon, bagongin. Bagongon la niya. An dalo-dalo. Dapat dito para kuan, para tabok. Ito pa ba nga kuan? An dalo-dalo. Ambot. Dali-dali. Kiro, nagbudong. An dalo-dalo, dali-dali. Yung ano, yung pangatigan, pangatigan. Ibon na pangatigan. Palatigin. Sarason ito nila ni Mano. Ano ito, nakain ito? Ay na. Hindi. Saging-saging. Saging-saging, ada. An iya bunga, baga ng saging, nagudti. Aw, kuan, baga ng katsumba. Sili-sili iton. Paborito dito ng nipa. In-overtake-an na namon, guys, an Eagle Star. In-overtake-an na sa kuan, school bus. Diri sa mga kilala pag na, ay, kilala ka talaga mga kasalamin, ano? Oh, God. Sa mga construction boys dun sa bangko. Alas 12 na yun. May danada. Oo. Tigawas na, guys. Tigawas na. Lalabas na. Lalabas na yung Tigawas na tae. Oh, bangga. Ay na. Dito tayo sa tabi kay Guys, tigawas na ang tae. Masulog na ang agos. Masulog na ang agos. Masulog na ang agos. Masulog na ang agos ng dagat. Tatangayin tayo ng agos. Ano kaso? Nandito na tayo sa bukana. Sa pagtaob pala. Abuyon. Abuyin. Abuyin sa Tagalog. Sa Tagalog, abuyin. May baka gabon dito. Oo. Ito hindi ang palatandaan. Sunod dun sa fish pond. Ay, una kong pagpasok na, kay kumadto pa ako. Sa unahan. Sabi ko nga ngadto pa. Ito na sira sa Orhe. Harayo na. Harayo na sira. Ay, ito balay, oh. Oo, mao pa an design. Ay, ang porma kaya yan ang tanda. Nuno. Na, ano? Ano nga di banda? Nuynay.